Ma tā upu e lua se fulu. O le tala i le mai o Esekia, ma au auna le tupo paperonia na siasi ia te ia. Ona po ia na mai ei Esekia o talioti. Ona sawa ile ia ante ia o le profeto isa ia le atali o amota o fape mai ia te ia. O lo fape ona fetala i mai o Yehova. Sauni ia sau mawaenga i lo ainga a wao le a e maliu. E te leso i fua. Ona lile ua tuai leo na fofonga i le pā o le fale. O tatalo atu ia Yehova o fape atu. Yehova e, o te ai o iatu. Ia e manatu mai lo usavali o luma ma le wha maoni. Ma le loto atoa. Wa o whaia foi mea wa e fina ngalo i ai. Ona tangi lotu leo Esekia. Ona oma iei leo le afionga Yehova ia Isaia. Aole i o ia i le loto atu loto. O whape mai. Fo i atu ia. Ma ia e whai atu ia Esekia le taitai o lo unuu. O lo whape ona whai mai o Yehova le atu o tā vita lo utama. Wa u whalongo i lau tatalo. Wa u ilo ulo i mata. Ha au ta foi. O te whamalo lo i ate oe. E te alua i e lua i le whalo Yehova. O te whao popo i aso lo wola o tausanga i se fulu ma le lima. O te lave ai fo i ate oe atoa ma le a ainei le lima o le tupo a subia. O te whama maluina fo i le a ainei o na o au lava. O na o tā vita fo i la au na. O na whai atua i leo i seia. E ave se poto ngā mati. O na lato ave i lea. Ua tu i le mea na fula ngai. O na malo loa i lea. O whai atu fo i Esekia ia Isaia. O le ale whailonga i loa ai. E wha malo lo mai Yehova ia te au. O te alua ai le whalu Yehova i e lua. O na tali mai ei leo Isaia. O le whailonga le nei ia te oe mai ia Yehova. E te ilo ai, e whaia Yehova le mea wana whetala ia mai. Pe alu i luma ea le anta o le la, i vaenga e se fulu. Pe foi antu i vaenga e se fulu. O na whaia tua i leo Esekia. O le mea i titi o na alu ifo le anta o le la i vaenga e se fulu. Aua ne i whapea. E ia foi atu i tua le ata i vaenga e se fulu. O na wala awa tua i leo Isaia le profeta ia Yehova. O na whafoi atu aile e i o le ata i vaenga se fulu. Na uma o na aluifo ai i le mea a asa e vai ai i tū la. O na po ia na awina mai e perota pālanta le antali o pālanta le tupo paperonia. Ni se au mai tusi ma le mea alofa ia Esekia. A wana ia whaalongona mai Esekia. O talia foi la tau Esekia. Wana whaali atu ia te ila tau le whale umola na oloa. O a rio, ma auro, ma mea manongi. Ma leo ule lei. A toa ma le whale umola na upenga. Ma mea sayana mea te wai oloa. E lea ila vase meilo na whale malona nu uma ele i whaali atu a ie Esekia. Ia te ila tau. Ona sawa i leo Isaia le profeta i le tupo Esekia ua whape mai ia te ia. Pese ana whai mai ai ia tangata. O whea fo ina lato ua mai ai ia te oe. O na tali atua i leo Esekia. Na lato ua mai le nu mamao Papelonia. Na whai mai ai leo ia. Pe ni a mea wa lato wiloa i lo fale. O na tali atua i leo Esekia. Wa lato mai mo i mea umo i lo fale. E le aise mea ia o mea e te wai o loa. O te lei whaali atu ai ia te i latou. Ona whai mai ei leo Isaia ia Esekia. Whaafafonga mai ei le afionga Yehova. O lo whapea mai Yehova. Whauta. E o mai o naso e ave ina atu ai i Papelonia o mea uma o i lo fale. A toma mea ua whaaputuina e utama. Wo o mai le aso nei. E leto e ise mea e tasi. Lato te ave foi nisi o wantali e tutupu mai i ante oe. E whanau ai oe. E avea foi i lantou. Ma e unuka i le maoto le tupo Papelonia. Ona foi atua i leo Esekia ia Isaia.
ua lelei le afionga Iehova ua e fai mai ai nā. O fai atu fo ia, e le iai ea le manuia ma le whaamaoni lo uolanga. O toe fo i o mea na fai ai Esekia, malona fita uma, ma le vai lepa ma le ala vai na ia faia, na tai mai ai le vai to tonu o le ai. E le tusia e ia mea, i le tusi o tala inofua i ngā Tupu i uta. O ta oto fo i Esekia whaatasi mo na tamā, o na solo aia ne ai leo lo nātali o manase fai ma Tupu.